Já, Bjarni, hvað segirðu við strákuna eftir þennan leik? Ég segi bara við þá að djöfulegt að bera ekkert úr bítum úr þessu leik og þetta bara saga okkar núna og þess vegna erum við staðsettir í deildinni núna í neðsta sæti vegna þess að við nýtum náttúrulega færa okkar illa og erum að sleppa inn allt ódýrum mörkum en það verður ekki tekið af mínum mönnum að við erum að leggja okkur fram og við erum að reyna allt hvað við getum og bara, já, mér fannst þessi leikur bara á frekar lokaður en færanlega séð fannst mér vera húnna. Það var einmitt þess að þú segir lokaleikur, það var lítið færi og þá þú bara summaður þetta upp, það er mjög vont þá þegar þú nýtir ekki tímfæri. Já, þetta var bara munurinn á liðunum í dag var bara þeir nýttu færi sín betur heldur en við, það var ekkert öðru vísi og svo eftir að við vorum fleiri að þá fannst mér við koma svona ný orka í okkur og við reyndum hvað við gátum og þeir bara hendu sér fyrir allt og örlítið meiri yfirvegun hefði geta sett þetta allt upp í loft í lokin með að skora mark en í stöðunni 0-0 eigum við 2 mjög fína sénsa til að komast yfir og þá hefðu við fengið enn fleiri hraðupphlaup og þá hefðu náttúrulega leikurinn mörk auðvitað breyta leikjum en eins og ég segi, djöfulegt að hafa ekkert upp úr þessu. Lokaða leikur, ertu sáttu við þína, eða þú veist framistöðu liðsins? Liðið skilaði fínni vinnu. Við vorum orkumiklir og vorum að mörgu leyti kjarkaðir og þeir fundu bara enga leið. Ég held að eina skotið á markið í fyrri hálfleik og þeim var þetta mark, því miður fyrir okkur og þannig að heilt yfir var ágætið still á liðinu okkur vantar bara að skora. Dýrt þegar að markmaður svo gerir mistök í seinna markinu? Já og náttúrulega við tökum ekki mannin sem skorar heldur og hann missir rétta boltanum en auðvitað er þetta típist fyrir okkur í hvert skipti sem við gerum kannski örlítið mistök að þá fáum okkur mark en vonandi bara náum við núna að endurheimta menn úr meiðslum og sjálfsagt stykkja okkur í glugganum þannig að það er bara að halda áfram, ekkert öðruvísi. Þegar þú talar meiðslið, ég sé að Alexander Berntsson og Ráli er ekki í hópnum í dag, er þeir meiddir eða hvernig staðan? Já, þeir eru meiddir og þeir eru eiginlega ekkert búin að spila með okkur á þessu og svo erum við með annan strák sem heitir Daði og hann er líka meiddur þannig að það er mjask á okkur og þá náttúrulega bara verða aðrir að koma og hlaupa og vonandi náum við að þétta raðirna núna mjög fljótlega. Erum við 60 eftir 9 leiki, hvernig meiddur stöðuna? Bara ég, sko frammistaða liðsins er einfallega þannig að við eigum hellinginni og trúin og kjarkurinn mun fleyta okkur áfram í næstu leikjum. Þú talar um gluggan, ertu byrjar að hugsa um hann? Já, alveg bara búin að hugsa um hann lengi og það er alveg ljóst að við í þessari stöðu verðum að styrkja okkur örlítið og rétt. Það er aðalatrið. Ég sé Haraldur viljað spila lítið þar, ertu búin að ósáttu með það? Nei, það er bara hörku samkeppni í þessu liði og þessir ungu strákar sem er að spila þetta, þeir bara það er bara sangjörn samkeppni í þessu og fer þetta framistöðu í leikjum og æfingum. Ég heyri í báðum bekkjunum, það er svolítið verið að láta vita, skjóta að dómaranum einhver tilmælum og svona, þú veist, varstu ósáttu við dómgæsluna? Nei, mér finnst bara stundum vanta línu, stundum er svona og stundum hins veginn og mér fannst nú Þórsararnir aðalega vera að kenna honum það hvernig á að spila í höll. Varstu það sérstakt? Það er mjög sérstakt. Allt power farið í það að kenna Ívari hvernig hann spila hérna í bóðanum ef að boltinn fyrir upp í loft. Takk fyrir þetta Bjarni. Já, takk.